Sekretária Tékniku Administrasaun Eleisaun STAE Manufahi selebra kontratu no brigadista na'in 94 hodi servisu eleisaun prezidensiál tinan 2022. Brigadista na'in 94 ne'ebé asina kontratu tersa-feira, loron 4 fulan Janeiru, tinan 2022, mai husi postu Turiscai, Alas, Fatuberliau no postu administrativu Same. Diretór STAE Munisípiu Manufahi, Angelo Corte-Real hatete, brigadista sira sei destaka tuir sentru votasaun sira iha Manufahi. Ba loron ohin nian, maka ita selebra kontratu ho brigadista sira ne'ebé ita prepara ba eleisaun prezidensiál 2022. Brigadista na'in 94 kompostu husi postu Same na'in 52, Alas 12, Fatuberliau 15, no postu administrativu Turiscai, brigadista na'in 15. Hafoin asina kontratu, STAE sei halo orientasaun ba brigadista sira, hodi hasa'e koñesimentu ambiente servisu no koñesimentu ba materiál servisu iha eskritóriu. Hahú ohin sira aleinde halo kontratu, no mós ita sei halo mós briefing ba sira, liuliu oinsá sira bele koñese didi'ak ita-nia ambiente servisu nian, depois ita sei orienta sira atu koñese didi'ak materiál sira ne'ebé eskritóriu, entaun oinsá sira iha, sira bele iha komunikasaun di'ak ho malu, liuliu estruturalmente sira bele koñese. Formasaun, com certeza ke tenke halo formasaun ba sira. Ba sira ita sei iha kalendáriu eleitorál para oinsá atividade sira hotu-hotu konklui iha kalendáriu eleitorál. Depois gia ita ba prosesu tomak. Kontratu ba brigadista ba fulan 6. Hahú. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.